Isa. Ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema mai nikua. Ni bula vinaka na veiyasai Viti o ni sema tiko mai. Veiyasai vuravura, dou bula mai Amerika. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua, na ikawalu ni siga ni vula o Maji, ena vula ikelikeli, ena noda vula vakaviti. E ka ni marau sara ena siga nikua ni mai tiko e dua na noda vulagi, vulagi iTaukei, ka noda vulagi nikua me matataka sara tiko ga na marautaki tiko ni siga ni marama ena veiyasai vuravura. Tiko qo na marama qo o Mereseini Niudamu, vakaitikotiko ena tauni totoka mai Nadi ena yasayasa vakara mai Viti. Au taura na gauna qo meu kidavaki koya ena nona solia tu na nona gauna me keirau mai veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ena nomuni vakarogo tiko mai ena neirau veitalanoa kei Mereseini Niudamu. Malo bula Mereseini. Vinaka, malo bula Doctor T. Isa. Malo bula vinaka. Bula vinaka. Taumada au vakavinavinaka vua na Kalou, na ivurevure ni veika vinaka kece ga. Rawa ni vakatara e dua na gauna me daru mai veitalanoa kina ena vatavata oqo. Siga marautaki vei au. Au se yadra tiko mai na veimama ni 3 ena mataka caca. Isa. Nikua, niu sa look forward tiko ena vuku ni nodaru veitalanoa ena siga nikua. Taumada au na gadreva meu vakamacalataki au taumada. Donu. Donu vinaka. Na yacaqu ga o Mereseini Waqabaca Niudamu. Au marama ni Nukuni mai Ono i Lau. Au tiko sara ena 55. O yau e dua ga na gone yalewa au a tubu kau a susu ena dua na koro mai Ovalau, o Viro. Au a vakatarogi tuakaqu tiko na mataka nikua ena vuku i Viro, meu via tukuna ga vakalekaleka baleta na koro ya, e. Na koro ya e dua na veisoli eratou a cakava na tamai keitou vata kei Ratu Sukuna. Sa. Soli kina na tiki ni qele ya mai Viro, me keimami laki tawana na turaga kei ira na marama ni Ono i Lau. Ni na ki levu beka baleta me ni sa rui yawa o Ono, me keimami, me ra lako mai na neimami tubutubu, me keimami mai, me mai qaravi na vuli ena koro ya. Mai Viro, mai Ovalau. Au vakabauta ni so vei kemuni na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, ni na kila na koro oqo, mai Viro. Au a rogoca vakalailai ni a rua na vanua nanuma o Ratu Sukuna me solia vei iratou na tamai keitou. E dua mai Wainadoi, koya tiko kina na ivaro ni kau ena gauna oqo, vata kei Viro. O ratou na tamaqu levu, a ratou a qai digitaki Viro baleta ni ratou tukuna vei Ratu Sukuna me kauti iratou ga i Viro baleta ni vanua e tiko voleka i Matavura, i Waitui, e? Ia na vuna keimami vakaitikotiko mai kina mai Viro. Ia na vanua au a tubu kau susugi cake mai kina. Sa. Au a vuli na koronivuli ena Delana Methodist School. Au a vakarorogo tiko vei Akuila Toro ena vica na siga sa oti, o koya tale ga a vuli mai Delana. Doctor T, au a sega sara ni vuli vakavinaka. Ena ivakatagedegede ni vuli e gadrevi. Baleta beka ni na noqu matavuvale keitou lewe ciwa. Qase na tagane, au kena ikarua tiko yani o yau, keitou lewe vitu na yalewa, e rua na tagane. Baleta beka niu qase, vuqa na gauna, au cola na icolacola ina loma ni vuvale. O tamaqu e dua ga na koya dau soko vakalevu ena waqa ni qoli, e dua na dauteitei. Dau soko tu ena waqa ni qoli, dau gole i vanua tani. Na kena qarai na bula, kena bula toroi cake ena vuku ni sasagataki ni vuli, kena bula ena veisiga. Na marama tinaqu, e marama tale ga ni Ono-i-Lau, e radini vale ga o koya, ka qarava tu ga na itavi ena koro. Mai muduki koto na noqu vuli, baleta meu mai veivuke ina koro, e vaka kina i vale. Na marama tinaqu e dua na marama kaukauwa sara. Kaukauwa ena cakacaka, e kaukauwa ena vosa. O yau me vaka niu qase, levu na gauna au rogoca na vosa kaukauwa. Sa. Au tale ga, o koya e taravi au sa vakaitikotiko e Niusiladi. O koya vei keirau e dau kauwai ena cakacaka ni marama, vaka na talitali, tali ibe, na kulakulati. Ia. O yau, au sega ni dau vakau ga yau ena ka vaya. E matau na noqu bula na tiko e tautuba. Io. Au dau lai cabuka, wili niu, e levu na ka vaya au taleitaka ena noqu bula. Sa yaco na gauna au sa biubiu mai kina mai Ovalau, au sa gole mai Nadi. Au yaco mai Nadi, au mai vakawati. Keirau mai sota kei na dua na turaga ni Kaba, Tailevu. Keirau e cakacaka ina control tower ke. Keirau mai vakamau ena 86. Sa. Ia. Yacova na 2006, sa mani a gole yani vanua tani o koya me lai qarai, qara veicakacaka me yasana kadua. Au sa mani tiko mai vata kei ratou na gone, a qai mai yaco e dua na gauna sa mai kacivi kina na nona bula. Au sa mani tiko ga o yau vata kei ratou na gone. Doctor T, o yau, me vaka na ka au sa tukuna oti, au sega ni dau vakaukauwai soti se malele na yaloqu ena cakacaka ina loma ni vale, vaka na talitali na veika eso, e. Dau qarava kina na tinaqu. Ia, na gauna au sa mai tiko kina i Nadi, sa qai vaka e kauwai na yaloqu, baleta beka niu sa vakawati kau vakaluveni, keratou sa tiko na gone. Io. Sa tekivu me malele na yaloqu ena ka au a dau raica tiko vei tinaqu, na caka salusalu. Ia. Sa mai tekivu mo dau cori salusalu, sa volitaki tiko, tekivu na 20 na dola, 25, ya na gauna ya. Sa. 80s, e? Donu. Sa. Sa dau cakava na salusalu, sa tiko senikau. Au a tekivu ena dua na nursery lailai ga, a via 100, 150 tiko na noqu orchids. Sa tekivu mai kea na noqu kauwai ena tuva senikau. Sa. Na 2012 mai leqa kina na tamadratou na gone. Sa. 2012, ia. Oti ya sa, au a mani taura e dua na nona iwase ni lavo na FNPF. A vota tiko mai noqu, kei na rau vakaivotavota tale ga o rau na luvequ ko rau qase. O yau e ono na luvequ. Sa dina. Mai kea au sa qai na dua na gauna au sa taura kina na ilavo oqo, au sa qai kacivi iratou na luvequ, au tukuna vei iratou niu sa vinakata meu vakaduria e dua na noqu bisinisi. Sa. E dua na vosa a cavuta vei au na noqu ulumatua na yalewa, e tukuna o koya, na kakua ni vakaduria na bisinisi, baleta na bisinisi ni taukei e dau duri ga, e dau karusa tale. Ia. Na noqu vosa vua au tukuna vaqo, you have to watch this space. Mai na siga ya me yacova nikua sa yabaki vitu na kena duri na noqu bisinisi, keitou dau caka hiring na dabedabe, na teveli, na valelaca, vaka kina na neitou caka set up na vakamau, na other events, e? Sa totoka. Ia. Au dau buli keke tale ga. O yau, Doctor T, au cakava na ka kece ga. Au dau cakava na ka kece ga. Sa. Na gauna ni sa tukuna tiko mai kina me dua na nodaru gauna ni veitalanoa, au a madua. Sa. Baleta niu dau sarava, au dau vakamuri kemudrau tiko ena nomudrau vatavata. Oqo e dau raica ni o ira na turaga, marama kila era vakamatanivola se vidiki na nodra qavokavoka, era dau interview vakalevu vata kei kemudrau na veitalanoa, e. Au qai vaka meu madua. Oti ya sa oti tiko e rua na bogi na nodaru veitalanoa. Sa qai vaka e voqa vei au dua na domo. Na cava au madua kina? Sa. E dua tale ga na koroi, e qo na ka e tukuni. E dua tale ga na koroi e solia vei iko na Kalou. Ia na taledi. Dina taucoko, vakadinadinataka. Ia na taledi. O iko mo vakaio ena vuku ni kerekere e lako tiko mai. Au sa raici kemuni ni o ni sa toso tiko ga mai na nomuni veitalanoa, ka ko ni sa mani kerea au me daru veitalanoa kina nikua. Sa. Sa. Na noqu sa mai tu ena farm i ke. Ena gauna ni tamarini, gauna e vua kina na tamarini lai dreu. Au betika mai, au mai vakasaqara, au qai volitaka. Sa. Ena qo, e gauna tu ni quwawa qo. E season tiko ni quwawa na gauna qo. Au vakasaqa jamu, au qai dau biuta cake ena noqu volivolitaki. Sa. E dreu na noqu rokete. Au dau lai duri tu kau vakaraica, au qai dau vakasamataka. E levu na gaunisala, so na gauna au mai cakava na viniqa, au qai kauta na macawa rua sa oti, sa tukuna na yaloqu meu cakava tale e dua na ka mai na rokete ya. Sa. Au mani mai vakasaqara, au caka chili sauce. Sa dina. Sa olo vinaka sara, sa volitaki. Au caka, io, au sa mani lai volitaka. E lailai ga na ivoli. E sega ni dua na, me vaka na gauna nikua. E bolebole tiko vei keimami na Tui Nadi. Ni sa sega ni caka na cakacaka, na bisinisi sa vaka e malumu mai, e malumu mai. Dina. Sa. Ia, o yau qai, so na gauna au tukuna ki lomaqu niu vakacala na tikina ya. Baleta e dua na ka levu e veicalati kei na noda caka bisinisi sa i koya meda dau vucesa. Ia. Se e dua tale ga na ka levu e dau vakavuna na noda sega ni toso i liu, na noda dau madua. Sa. Dua na rai donu sara ga, dina taucoko. Au sega ni dau madua. Sa. Ko na vatavata ni veivoli, koya a vosa tiko kina o Akuila Toro ena vica na siga sa oti. Au dau vakayagataka vakalevu na vatavata qo. Sa. Sa raica na kena yaga? Ena gauna au mai lewena kina na vatavata qo, au raica na kena totoka, kena talei, na noqu ivoli, Era volia vakalevu tiko na noda ko era tiko na taudaku kei Viti, o ira mai papalagi. Sa dina. O, e sa na marau sara ga o Akuila Toro ni rogoca, e? Na italanoa oqo, i Mereseini, baleta na nomu vakayagataka sara ga na ivatavata ni veivoli vakawa iTaukei. Ka rairai vinaka na ka o vakarautaka, o biuta mai na kena itaba vata kei na kena ivakamacala, qai maqosa na veika o vakarautaka. Totoka vakaoti. Vinaka, na gauna au dau biuta cake kina, e dau ka bibi vei au na vuna au dau biuta tiko kina na itaba ena vatavata, to encourage, me vakauqeti ira na vo ni marama, o ira na luveda gone yalewa, single mothers, ko ira tu qo. Kevaka o ni na dau vakamuria tiko na noqu post, au dau biuta tiko na veivoli, dau levu na gauna au dau tukuna tiko vei ira niu biuta tiko yani qo me vukei ira, me vukei ira. Sa. Totoka. Au raica tiko dua na taledi vinaka e solia vei au na Kalou. E sega ni solia wale ga vei au, o keda kece e vakasulumi keda na Kalou ena taledi. Ena taledi, na duidui taledi e dui tu vei keda. Au dau vakayagataka tiko na vosa oqo na activate. O keda meda activate-taka na ibulukau ya, na ibulukau ya. Me rawa ni da vakayagataka na veisolisoli vinaka ko era tiko qo. I tautuba qo era tu kina na drau ni kau, e udolu na drau ni kau, na drau ni kau. O yau niu dau lako tu, e sega niu dau lako wale, niu raica tiko e dua na ka, niu raica e dua na drau ni kau, e sega niu raica tiko ga na drau ni kau ya me vaka tiko ga na kena irairai. Au sa tiko sara tiko mai loma. Au na kidira vakacava, au na bukia vakacava, ni gauna sa dau vakavotuki kina vei au. Au na dau tuva kina ga na gauna vata ga ya, au sa tekivu meu tuvatuva. Au na tuvana tiko ga i ke, na noqu itikotiko qo ena farm. Sa. E vaka e dua na itumu dau, e sa vakasinaiti au sara ga kina na Kalou. Baleta o yau na noqu vakabauta ni Kalou vakataki koya, koya e vinakata meda tamata dau cakacaka, meda marama dau cakacaka. Dina tu. Kakua ni da vuce sa. Ia. Sa. Ka dina taucoko. Laurai tale ga vei iko Mereseini na nomu vakayagataka na nomuni gauna, se vakacava? Na veiminiti, na veiaua ni loma ni dua na siga, o vakayagataka sara ga vavinaka. Oya na veika au saravi kemuni tiko yani, na nomuni taba kei na nomuni dau talanoa ena ivolamata. E tarai au sara ga kina vakalevu. Koya na vuna, na gauna sa gole mai vei kina vei au na vakasama meu sureta eso, na yacamuni na matai sara ga ni yaca e gole mai vei au. Time is very important. O yau dau tukuna ya. Isa. O ratou na luvequ, o ratou kila. O yau dua na ka au sa cata, cata sara ga na noqu bula, na kena dau vakayagataki, na kena, na bera, e, na bera. Ni o sa veicicivaki bisinisi, e dua na ka mo kauta laivi vei iko, na bera, na bera me kua, baleta na bera dau veivakamaduataki. Sa dina taucoko. Dina taucoko, Mereseini. Kevaka o ni na raica so na gauna au dau post tu na mataka lailai, au sa lai wawa tu ena noqu meeting point. Olo tu na uluqu, au dau sega ni madua, baleta au vinakata tiko meu vakaraitaka vei ira na marama na itokani Viti, ni bera e dua na ka ca. Sa. Na Kalou vakataki koya, koya na gauna, e? Ka cakacaka na gauna, e moce na gauna, e vakacegu na kena gauna. E na Kalou vakataki koya. Sa. Totoka sara ga. Qai o bulataka sara ga, o bulataka, e? Dua na ka au raica tale ga au sarava na nomu cakacaka, Mereseini, na dua na marama e tukutuku mai na ivolamata, e dua na wekana e se qai vakacegu ga ena dua na vica na siga sa oti. Ka qai tukutuku mai o koya i vavalagi, mo ni vakarautaka vua e dua na senikau ni veibulu, e, na wreath. Ena nona vakamacalataka o koya na gauna lekaleka e kerekere mai kina, ka o vakarautaka ena kena gauna. Dua na ka e lauti au vakalevu na noqu raica na nomu, o vakadonuya na nona kerekere, o cakacaka ena kena gauna, ka o cakava na liga maqosa, na rairai vinaka ni senikau ya me kau yani ena vanua ni veibulu. Dua nomu vakamacala ena tikina ya? Vinaka, Doctor T. E dua na ka bibi na yaloda. Sa. Vinaka. Yalo vinaka. Sa ka talei me nona isalusalu e dua na marama, e? Ki bisinisi. Sa, dina sara. O, dua na ivunau levu ya. Sa vinaka na yalomu, na ka taucoko ena vinaka. Se mani bogi levu, yaco mai dua na itukutuku vaya ni sa vinaka tiko na yaloda. Na ka kece ena rawa. Au dau tovolea vakaukauwa, vakauasivi ni yaco tiko mai vanua tani na qiri, ka tiko yani, au tiko yani i Viti, au sa qai dau saga vakamatua meu rawata na inaki kei na kerekere e yaco tiko mai e kadua, mai vei ira na wekada mai vavalagi, io. Sa. Totoka, totoka sara ga. Au raica tale ga na nodra vakadinati kemuni, na veitalanoa oqo, au vakasamataka lesu Mereseini na neirau veitalanoa kei Peni, e, Tui Vanua Levu na Ben's Kitchen. Na ka ya au raica vei Ben, vata au raica tale ga vei kemuni na nomuni yalodina ena veika lalai e tukuni mai, e? Na vakayagataki ni gauna, na kena tauri na sede, ka vakayagataki sara ga na kena gaunisala dodonu, e vakarautaki na veika e kerei mai ena kena gauna dodonu. Era marau na tiko mai valagi, se o ira mada ga na tiko i Viti, ena nomu vakayacora na nodra kerekere. Dua dina na ka vinaka ya i Mereseini, ena nomu yalodina ena veika lalai vaya, ena laurai, ena vakavatukana na nomuni bisinisi. Vinaka vakalevu, Doctor T. Io, na bisinisi keitou cici vaka tiko vakavuvale, sa ikavitu ni yabaki na kena cici tu qo, qo sa kena ikavitu ni yabaki. Au vakadinadinataka ni da na dina na ka lalai, keda tale ga na dina na ka levu. Au kila na yabaki 2020, a yaco mai kina i Viti o koya na Ravouvou mai Bolatagane, o Prince Harry vata kei Meghan na watina, e? Donu. Au a qai digitaki meu ukutaka na roro ni waqavuka. Na nodrau sa vakarau me rau mai talaci na siga ya. Sa dina. Taura na, au vakavinavinaka, au marau ni, io, e taura na kaukauwa ni Kalou, e. Baleta na dina, e dua na ka eda dau sega soti sara ni vaka meda dau maroroya se vakamareqeta. Sa ka dina. Ia ni sa mai yaco na cakacaka ya, ni oti na noqu ukuukutaki ena nodrau yaco mai, nodrau mai talaci na veiwatini, na Prince Harry kei na watina, e tekivu mai kea na nodratou raici au mai na matanitu, na matanitu, the government. Sa. Sa levu sara na cakacaka, na bose, mai caka i Nadi, au lai vakaitavi tiko kina na veivanua ni bose. Vaka na ADB, e? Ko na bose levu ya. I was a part of that event. Au a lai vakaitavi tale tu ga i kea. Sa. Ko na veisusu ya. Qai dau mai voqa lesu tu vei au ena gauna qo. Ko na veivakavulici kaukauwa a veituberi mai kina na tinaqu. Sa. Au a sega ni kila, ko na veitalanoa kaukauwa ya e mold-taki au, motivate-taki au. Sa. Today. Ia. Dina sara ga, isa. Au vakanananu tale qo i Viro. Au vakanananu vei na marama tinamuni. Au vakanananu tale ga na koronivuli o Delana. Au vakasamataka na veika o ni tukuna mai, ni so na gauna era dau kacivi beka ga na vakoroi, so ira vakamatanivola. Ia, vei kemuni Mereseini, na nomuni matanivola, na nomuni koroi sara ga, sa tiko sara ga ena qeteqete ni ligamuni, ka sa kila o vuravura na maqosa ni ligamuni. Sega ni vakabekataki na nomuni gole mai, mo ni mai vakaitavi baleta ni o ni cavuta tiko e so na vosa oqo me valuti na soli ulubale, me cavuti laivi se me valuti na madua, me valuti na vucesa. Oqo e dua na vosa momona au taleitaka sara ga i Mereseini na nomu wasea mai vei keimami na turaga, marama, na cauravou, na goneyalewa keimami vakarogo tiko mai nikua. Sa totoka dina na veisusu ni marama tinamuni. Vinaka vakalevu, Doctor T. O sega ni dau guilecava na veisiga ni dau masu, o dau masulaka na qaqalo ni ligaqu. I pray for my hands, both hands, my fingers. Na qaqalo ni liga qo, o dau masulaka vua na Kalou mo vakavinavinakataka. Me dau solia tiko vei au na kaukauwa me rawa ni cakacakataka kina na noqu bula me yacova na siga nikua. Sa dina, sa veivakauqeti dina. E so tale na ka au saravi kemuni tiko kina, Mereseini, na noqu raica tiko na nomu italanoa na ivolamata. Na veigauna kece au biuta mai na nomu italanoa, au dau taleitaka, au wilika, au dau solia vei au na matadredredre, e tara na yaloqu na veika au dau biuta cake mai, e. Dua ya na noqu raici kemuni ni tiko na nomu teitei, na Green Slope Farm. Ia. Tiko na nomuni vanua ni teitei, o ni dau buli keke, o ni tuva senikau, o ni gole yani na veivanua e caka kina na bose, na lotu, na cava mada e vaka e dau vakauqeti kemuni tu, Mereseini, ni sa gole mai vei kemuni na kerekere mo ni gole mo ni laki vakaitavi ena so na bose lelevu era tu kina o ira na vakoroi, o ira na liutaka tu na matanitu. Totoka dina. Vinaka, na ka bibi au sa tukuna oti toka mai cake, na yalomu. Isa. Na yaloda, e? Au tukuna tiko, ni sa vinaka na yalomu, ni vinaka na yalomu, na yadra na mataka lailai sa na vakila o ta, ratou na vakila na gone, e vakila na veika bula e tiko, wa vakavolivoli tiko. Ni gauna sa leqa kina na yaloda, e veisautaka sara ga na plan na siga ya. Sa wasava na isulu, sa sega ni na vakabutari vinaka na kakana, sa sega na veivakamocetaki vei iratou na gone. Ya na ka e yaco. E dina tiko kina na ka e tukuna na iVola Tabu, na Vosa Vakaibalebale wase 4 tikina e 23. You have to guard your heart. Vakatawa vakavinaka na yalomu, baleta oqo na ivurevure ni bula. Sa. E kamikamica vei au niu dau lako tu, niu lai qarava na itavi. So na gauna o ratou, au dau vakila niu oca, but au kila tiko na taledi sa solia tiko vei au na Kalou, koya vakavuna tu na noqu toso i liu. Sa. Kei na cakacaka au cakava tiko. Au lai volitaki tavioka, Doctor T, au sega ni madua. Sa dina. Au lai volitaki tavioka i ra. So na gauna au vakaboot, au dara tiko ga noqu boot, au dau raici iratou na luvequ, ni ratou vaka dau maduataki au, ni ratou raici au ena kequ irairai. Ia koya na ka ya na madua, meda sa tukuna tiko vei ira na luveda, ena sega ni rawa ni ra na yaco me ra tamata kaukauwa kevaka ena tiko vei ira na madua. Sa. Dau kaya na noqu tua, a vuravura kaya, a vuravura ni dui takena. Sa mana, e mana dina, e mana. Totoka, ka dina taucoko na ka sara ga e tukuna na nomu tua. Sa. E oni sa dreu na vudi, Doctor T, qo na value added, e? Sa na sini buta, matua ga dreu na vudi, me sa mai saqa. O yau au na mai, au na raica, au na cakava me vakasoso, au sa qara, oti au sa na qai biuta cake na noqu na ivolamata, sa na qai lako tu meu kauta na noqu ivoli. Sa. Sa dina. Ni dreu na maoli, ni dreu na maoli, dreu na sawasapi, niu sa raica, sa cakacaka sara tu ga kea na noqu vakasama, au na cakava qo, na tawa i tavaya, au sa na qai lako yani meu lai volitaka. Wow. Sa dina. Dua dina na vosa mana o ni cavuta mai ya, e? Au kila e vosa beka vakalau, se vosa beka vakaono, na value added. Totoka dina. Sa dina, o raica ga na vudi, sega wale ga ni saqa ga, o vakasamataka, rairai me vakasoso, e? Me veisautaki beka na kena icakacaka, e? Me vakarairai vinakataka beka na kena biu yani, ni sa na biu yani me volitaki. Se vakacava, Mereseini? Io. Me kakua ni o raica vaka na tavioka, na tavioka ya, ena kau ga mai, mai saqa. Io, sega. Na tavioka e kau mai, au mai yaca, e caka kina na tavioka pae, au caka malimali, au qai volitaka. Au sega ni dau tiko wale, au tiko na, na veisiga. Qai vo ga na Siga Tabu, na siga au sa lako kina ena valenilotu meu lai sokalou. Mai na Moniti ki na Vakarauwai, it's all the same. Au na cakacaka tiko ga. E dua na ka au dau vakila, au sega ni kila na noqu oca, baleta ga niu, koya ga au sa tukuna tiko mai qo, na yaloda, e? Me vinaka na yalomu. Amen. It will take you through. Ni sa vinaka na yalomu, it will always take you through. Ia. Wow, isa. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e levu sara ga na lesoni vivinaka eda rogoca tiko qo vei na wekada o Mereseini, e? Me kakua vei keda na madua, meda vakayagataka vinaka na noda gauna. Meda raica tale e so tale na ka eda rawa ni cakava ena vuku ni veika eda qarava tiko e loma ni vale. Na vakayagataki gauna, na moce ena kena gauna. Sa qai kena usutu na veika o ni tukuna tiko mai ya, Mereseini, na Siga Tabu, na nomu siga ni qaravi Kalou. Vinaka Doctor T. Na veika kece sa matua ena were, sega ni dau guilecava. Siga Tabu dau siga marautaki vei au, baleta na siga au dau kauta kina na noqu ikatini kei na noqu imadrali ki na vale ni Kalou. Sa. Se qai oti tiko ga na noa na sevu, keirau kauta tiko na neirau sevu i vale ni lotu. Au guilecava, Doctor T, meu tukuna na gauna sa mai leqa kina na tamadratou na gone, au qai vakawati tale. Sa. Au vakawati na koro i Matawailevu, ena tikina o Nalawa, ena yasana o Ra. Ia. Sa. Siga Tabu ni sevu, keirau kauta na neirau uvi, au cakava sara e dua na, au lai kotiva mai na noqu orchids na vale ni senikau, ka kece era sa ra se tiko, au mai tuvana sara kina e dua na noqu flower arrangement levu, au kauta vata kina na noqu guava jam, chili sauce, au qai kauta ena vale ni Kalou. Sa. Me yacova na aua oqo, au se marautaka tiko ga na veika au kauta rawa ki na vale ni Kalou ena siga nanoa. Me baleta na sevu, ia. Sa dina, e? Da raica, Mereseini, na nomuni bula, o ni vakaliuca sara ga na ka e dodonu me liu. Me vaka eda kila, e, ni tukuna na iVola Tabu, e? Ni vakaliuci na Kalou, se vakaliuci na nona matanitu, na veika kece, ena qai kena ikuri tale mai na veika e sa tiko vei kemuni, sa totoka vakaoti. Sa. Ena gauna oqo e vakabula tiko mai o Api Kurusiga. Api Kurusiga, vakabula tiko mai qo. Bula vinaka Api, bula vinaka. Vakamacalataka tiko mai o Api, ni o kemuni o ni marama dau cakacaka. E warai na nomuni koroi, ia o ni dau ni bisinisi dina. Isa, naka vakalevu Api, na vosa ni veivakalougatataki e gole mai vei na marama wekadaru o Mereseini. Dua tale qo na gone yalewa o Dibale Rosiniono. E vakamacalataka mai o koya, e yaco sara i Samoa na laki kau mai na cevuga vula. Doctor T, eratou tukuna, au a, keitou a gole ena dua na vakamau ni luvei keitou. Isa. Au a qai lai, ena rogorogo ca beka niu na tukuna niu a laki butakoca mai na itei ni cevuga vula. Sega, o lai kauta ga mai, waraki iko tu ga na cevuga, mo lai kauta ga mai. Ia. A sega ni cala na iVola Tabu, e tukuna na iVola Tabu, na Kalou sa dau raica na yalo e dau gagadre. Na yalo e dau gagadre. Amen. Au kauta mai na itei ni cevuga vula, au mai tea e dua na vuna, eratou qai bula mai kina e 13 tale na vuna. Ena gauna qo, sa sivia tiko e 100 na noqu vu ni cevuga vula. Sa totoka. Sa dua tiko ga ni qo na kerekere, ke o sa gole yani Viti, au rawa ni kerea e dua na nomu itei, me laki tei na noqu teitei mai Namosi. Ni qai mai kauta kece ga na ka o ni vinakata, sa donu tiko qori. Isa, malo, malo, sa na bota tiko. Au rairai beka me cevuga beka mai Ra, se cevuga beka mai Ono. Ra qori, Ra. I Takoa se Lavo, se ni toka vinaka tiko na tikina ya. Io, Doctor T, vei kemudrau na veiwatini, e dua ga na gagano levu e tiko na gauna qo, e. Sa dua na ka na levu ni kerekere e gole tiko mai Vanua Levu, na yasana o Ra, mai Naitasiri, mai Ovalau. Ena nodra ga kere tiko mai na marama ke rawa niu lako mada yani meu lai caka vuli ena vuku ni tuva senikau, e? Dina. Io. Au sa mani tukuna tiko vei ira, au vaqara tiko e dua na NGO, kila, rawa ni fund-taki au, me rawa ni vukei au ena noqu lako, e? Me vakatetei yani na kila ka vei ira na marama me ra vukei. Au na noqu vakabauta, sega ni dodonu me dua na marama e Viti me tukuna tiko ni dravudravua. Dina sara. Dina taucoko. Io. Na qele tiko ya i tautuba. Keda eda rawa ni na vakayagataka me rawa kina na bula. Na senikau sa dua tiko na ivoli levu ena gauna qo, e? Dina sara ga. Dina taucoko. Isa. Kena ibalebale, ena kerei beka vei so beka ra vakarorogo tiko mai, ena vuku ni nomu vakatutu, me baleta na NGO se dua beka na isoqosoqo ena vinakata me na vakailavotaka beka na nomu na sika wavoki ena veiyasai Viti mo ni caka vuli, ya beka na nomuni vakatutu, Mereseini? Io, e vaka kina. Ya na noqu gagadre se lako tiko mai na veivosaki qo mai na mua ni yabaki sa oti. Ni the need is there. E tiko i kea na gagadre ko era gadreva tiko mai na marama, e? Dina. Ia. O, e sa donu sara ga. Au sa nanuma tiko me sa na, au kila ni vakarorogo tiko mai qo na noqu weka o Api Kurusiga. Au kila ni sema tiko o koya na volavola ni mata ni Amerika. Tiko tale ga na soqosoqo na SPC mai Nabua, na Secretariat of the Pacific Community. Au tale ga au sa lomasoli mo na vaqaqara tale ga mo na vakayagataka na noqu gaunisala ni veikilai, kevaka e tiko eso, kevaka era marama tale ga, era rawa tale ga ni ra na dodoliga yani ena kena vakailavotaki na nomuni gole. Baleta dua na ka au vakadinadinataka, Mereseini, na nomu ivatavata ena veivoli vakau iTaukei, kei na nomuni vatavata tale ga na ivolamata, na rairai vinaka ni veikau ni tuvana. O ni biuta vata na kena roka, qai lako vata na senikau, qai lako vata na iri. Rawa beka ni o vakamacalataka tale ga na veika totoka e tu qori e dakumuni, na senikau rairai vinaka e vakayagataki na iri. Qai dua na ka e talei vei au, ni o vakayagataka sara ga na ka e matalia ka duatani kina o keda na marama iTaukei. Me vaka mada ga na vakayagataki ni iri se na vakayagataki ni masi. Dua mada nomuni vakamacala na tikina ya. Vinaka vakalevu, Doctor T. Kevaka o ni na dau raica vakamalua na gauna o dau qarava kina e dua na ukuuku, e? Ena stage ni veivakalotutaki se i vei na vanua o dau lako kina, e dua na ka, e dua na ka e dau qeti tu ga kina na yaloqu meu dau kauta vata tiko kei au na noda iyau. O yau marama iTaukei, o kemuni marama iTaukei, qo keda, qo na noda. E nomu, e noqu, e noda. Au dau kaukauwa, au via tukuna, au dau kaukauwa niu dau vakayagataka na noda iukuuku vakaviti. Na veivanua kece au lako kina, au na dau saga me na dua na vanua me na dau curu toka yani kina na iri, na masi, na buli. Au dau vinakata, au dau raica ni taucoko kina. Au rawa ni lai cakava na senikau na kena veimataqali. Ia ni dau yali tiko na ituvatuva ya, vaka e dau sega ni taucoko. E sega ni o yau taucoko ya. Sa. Me vaka au sa tukuna tiko mai vei kemuni, Doctor T, kei kemuni na sarasara tiko mai. Mataka nikua au sa yadra na 4:30. I was excited, a little bit nervous, but I was looking forward ina aua oqo. Na noqu senikau bera ni 12, era sa tuva oti. Baleta na vu ni noqu tuvani iratou tiko na senikau eratou tiko oqo, me vakadinadina ni o yau au dau tuva senikau. Sa, e sa totoka dina, totoka. Au domona, au taleitaka. Ia, e tiko tale eso na marama o ni cakacaka vata tiko, mo ni veitokonitaka vata na kena dau tali mai na iri, se na kena dau, ni volia beka na buli se na masi? Vinaka, na iri, au dau otataka tu ga na noqu iri i vei iratou na marama mai Daku, me vaka eda kila. Iratou dau volitaka tiko na iri, e. E gauna ni veivukei, e? Isa, dina. Na noda veivukei na marama. Io. Au dau veiveisau na noqu size ni iri. Na noqu masi au dau otataka vei iratou na taciqu i Vatulele, ratou tiko mai kina na tuakaqu. E talei ni da veivoli tiko, kila, koya au dau taleitaka tiko kina na rai yalomatua a vakayacora na gone qo, Akuila Toro, e? Dina. E rua na macawa na nona sa biu cake na vatavata qo, au qai mani cakava, au qai vola e dua na kena serekali me baleta na vatavata ni noda kawa iTaukei, e? Isa. E rabailevu kina na noda volivolitaki. Rabailevu. Isa. Baleta na o ira na iTaukei, ko era tiko mai vanua tani, na veiyasai vuravura, era raica tale tu ga mai o ira na veivoli na vatavata ya. Au vakadinadinataka. E levu na noqu bisinisi au rawata tu gona mai na veivoli ni kawa iTaukei. Ia. Sa vinaka vakalevu Mereseini. O kila na tiki ni gauna oqo, daru na vakavinavinaka ruarua vei na nodaru turaga ni Vanuabalavu, turaga ni Daliconi o Akuila Toro. Au kila ni na qai sarasara beka mai o koya, rairai se moce tiko na gauna oqo, baleta ni se mataka lailai tiko beka mai Igiladi. Akuila Toro, keimami vakavinavinaka yani vei kemuni, noqu weka, na rai yawa e gole mai vei kemuni me dua na ivatavata ni veivoli vakawa iTaukei, ka sa tu sara ga oqo e dua na kena ivakadinadina na marama ni Ono-i-Lau o Mereseini Niudamu, ka sa vakayagataka tiko na vatavata oqo me veivoli tiko kina, ka sa rawata tiko kina na nodratou bula, vaka tale ga kina na nona bisinisi. Vei dua na vosa se o ni vinakata mo ni wasea vei ira na vakarogo tiko mai qo ena bibi ni vatavata qo ni veivoli vakawa iTaukei? Na kataki, na vatavata ni veivoli vakawa iTaukei, au raica na kena sa qai tekivu me na loma ni matai ni tolu na vula. Au raica ni vaka a lako vakavinaka mai, sa mai yaco e dua na gauna ya, sa vaka me mai levu na veitalanoa, e sega ni rogorogo vinaka. Basika e so na veicalati ni veivoli, yaco mai na ilavo, sega ni qaravi vaqo na kena ivalavala ni veitalanoa. Me vaka ga na ka au tukuna tiko mai cake, sa ka bibi duadua na dina. Na noda veidinadinati me maroroi, me maroroi na ivatavata qo. Me da cakacaka vakaidina ena dodonu, ena cakacaka na yalo e savasava, ena cakacaka me kakua kina na veivakaisini, e? Io. Koya beka ga ya na ka au nanuma meu tukuna ena vuku ni noda vatavata. Me da vakayagataka. Da vakayagataka. Sa dina sara ga. Ka dina taucoko. Sa dua qai na ivatavata qo e sega tu ni saumi. Kena ibalebale vei ira na marama tina, o ni vakarogo tiko mai, so beka vei kemuni ni se qai vakawati ga, sega tiko beka na cakacaka ena gauna oqo, baleta ni da donui tiko qo na COVID-19. Sa dua dina na vosa ni veivakayaloqaqataki levu ni wasea tiko Mereseini. Ni sega ni dodonu me dua na marama e taukei me dravudravua. E tabu. E sega ni dodonu. Ni tiko na noda qele, tiko tale ga na ligada e rua, e rua na yavada, tiko na noda mona e bulia na Kalou, me da cakacakataka kina na talenti sa solia mai na Kalou kei na vakayagataki ni noda iyau. Se vakacava, Mereseini? Dina taucoko, Doctor T. Dina taucoko. Au tale ga na, e dua na ka au gadreva meu wasea, au na noqu taledi, au sega ni maroroya ga se meu kila tiko ga o yau. Na noqu taledi au dau marautaka niu dau wasea vei ira era dau kerei au meu vukei ira vaka kina. Na bogi keirau talanoa tiko vata kei na dua keirau veitacini, au raica tiko ni qai postaka tiko o koya ni sa dolava e dua na nona bisinisi lailai i Suva, na dau volitaki kana, doi ni ti. E vica ga na ka au vakauqeti koya tiko kina. Me cakacaka ena dina, me cakacaka ena yalo vinaka, mamakutu, kena bibi na gauna ko kedaru veitalanoa tiko mai kina. Salote, Sauvakacolo, kevaka o vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, taciqu, vaka ga na ka au sa tukuna vei iko. Onwards, upwards. Ia sara ga na ka me caka. Ia. Sa totoka, totoka vakaoti. Au via vakalesuya tale na nodaru veitalanoa na nomu cavuta tiko mai na kena yaco tiko na COVID-19 oqo, e. Au raica tiko na kena sa ra vakacegui mai ko ra cakacaka tu ena otela, o ira na vuka tiko ena Fiji Airways. Au kila ni o ni sa cavuta mai ya eso na veivakauqeti vei ira na nodra vakayagataka na nodra yaubula, me ra sasaga kina, me ra bula kina. Se bera niu na taroga na taro ya, au via vakavinavinaka mada ga vei kemuni Mereseini, ni tiko vei kemuni na yalo ni dau solisoli. Dua na ka ya au dau raica vakalevu, e so e tiko vei ira na taledi, era na vunitaka beka, era na sega ni wasea me vakataki kemuni. Koya gona kina au via vakavinavinaka ena vuku i keimami kece na 166 vakacaca keimami vakarorogo tiko yani ena yakavi nikua, keimami via vakavinavinaka vei kemuni. Au kila ni sa vuqa vei ira na marama o ni sa tara na nodra bula. Levu na matavuvale o ni sa tara na nodra bula. Au kila na tiki ni aua oqo era lelevu era cavuta tiko mai oqo na nodra vakavinavinaka kei na nodra vakamolimoli ki vei kemuni, Mereseini, ena nomuni yalovinaka ni wasea na nomuni taledi. Baleta na yalo oqo, Mereseini, e sega ni kune vakalevu ena vuravura oqo. E vica wale sara au raica vei ira, kau raica tale ga ki vei kemuni. Koya gona na vuna au sureti kemuni kina ena yakavi vinaka nikua, mo ni mai vakamacala niu raica tiko na gaunisala o ni dau vakamuria, o ni cakava sara tu ga na dela ni yalomuni vinaka. O ni dau mamarau, au dau taleitaka na nomuni dau biuta cake mai so na nomuni vakamacala ena nomuni taqa ni veva. So na gauna au wiliwili tu mada ga, au tabaka tu mada na dredre. Au vakasamataka, isa na marama oqo, keirau se bera mada ga ni veikilai, keirau se bera ni sota mada ga vakamatanavotu. Ia au taleitaka na yalomuni ena nomuni solia na nomuni gauna mo ni vukei ira tale kina na kena vo. Gole mai kina na taro oqo. Na vakasala cava beka o rawa ni solia vei ira na marama era vakarorogo tiko mai na gauna oqo, so ra vaqara cakacaka tu, so sa ra biu mai na nodra cakacaka ena vuku ni COVID-19? Na cava na nomuni vakasala? Vinaka, Doctor T, e kemuni ga na itokani marama kece sara, kemuni na luvei keimami gone yalewa, single mothers, e kemuni na sa sega ni cakacaka, vakabibi vei kemuni na tiko oqo e Nadi, Coral Coast, tovolea mo ni nuitaki kemuni. Nuitaki kemuni, me vaka na ka au sa tukuna oti. E rua tiko na ligaqu, au dau vakavinavinakataka vua na Kalou, au masulaka vua na Kalou na qaqalo ni ligaqu oqo. Baleta na liga oqo, na qaqalo ni liga oqo, e rawa ni cakava sara e levu na cakacaka e veivakurabuitaki. Na marama yadua eda tiko oqo e Viti, e dui solia tu vei keda na taledi na Kalou. Me vaka na ka au sa tukuna oti tiko mai, ko na vosa vaka Ono ya, activate-taka, activate-taka na ibulukau, na ivakasaribariba qori. Ena rawa, sega ni dua na ka e dredre. Ke sa tiko, o yau kevaka sa tiko i kea na falawa, na loma ni dua na aua ni dua na siga, au rawa ni qarava vakadua tiko na tolu, va na ka ena dua na siga. Ko na noqu cakacaka au mau wasea yani vei kemuni. My secret. Sasamaki, rawa ni tiko dua na butabuta bani na loma ni ovani. Sa rawa ni lako sara tiko na savasava. Tuva tiko na noqu senikau na loma ni dua na aua yani, lai oti, sa oti e va na ka. Me veiwekani, me veiwekani taucoko na yalomu me vinaka, na nomu nuitaki iko, kakua ni beci iko. Baleta e vuqa na gauna keda dau beci keda tu ga, o yau sega ni vuli vinaka, au sega ni cakacaka, au na sega ni rawata. Koya me kau laivi, kauta laivi na nomu vakasama. Me kua ya. Sa. Amen. Ena noqu vakasala vei kemuni na marama, e sega ni dua na ka e dredre, qai kena usutu, na kena lutua ni veika kece oqo, na noda nuitaka tiko na Kalou. O koya na ivurevure ni ka vinaka kece ga. Sa totoka, totoka vakaoti. Isa, keimami matalau, keimami vakavinavinaka Mary Seini ena nomu solia tu na nomu gauna kei na nomu solia mai na yalodina, e vu mai utomu na nomu solia mai na vosa ni veivakadre. Ko gona kina vei keda na vakarogo tiko mai. Vei kemuni na marama tina, e tiko tale beka ga na luvemuni gone yalewa. So beka vei kemuni o ni se vakawati gone. O ni vaqara cakacaka tiko beka na gauna oqo. Sa vakasala vinaka sara ga e cavuta mai ya na wekada o Mary Seini, e? Na noda taledi, na vakayagataki ni gauna, na ligada, ena loma ni veisiga, meda masulaka tiko. Au dua na ka au taleitaka nomu vakamacalataka ya Mary Seini. Ni ko dau masulaka na ligamu ena veisiga. Totoka dina. E? E vure mai vakacava vei kemuni na vakasama ya, na yalo ya, ena nomu raica mo masulaka na ligamuni Mary Seini, ena veisiga? Vinaka Doctor T. Dau levu na gauna niu dau dabe toka e loma ni noqu vale ni senikau, dau vosavosa e yaloqu tu. Dua na gauna au vakaraica sara toka na ligaqu. Sa. Na liga qo e bulia mai na Kalou me vakayagataki. Sa. E vuqa na gauna eda dau vakayagataka cala tiko na ligada. Sa. Me tiko vei iko na yalo, me tiko vei iko na yalo ni gagadre, ena rawa. Au tukuna oti, au vakacala tiko ga ni dua e tukuna ni dravudravua. Na liga qo e rawa. O lako, o tara, o viviga, o culacula. Dina kina na italanoa ni marama vuku, na vosa vakaibalebale. Sa. Na ligana, kevaka eda na wilika vakamalua, e dua na ka e tukuni vakalevu tiko na ligana. E cula, e taqairuataka na nodratou isulu na nona vuvale. Na marama qo e sega ni dau boko na nona cina ena bogi. Keda na marama, na keda itukutuku, na nomu itukutuku, na noqu itukutuku, na noda itukutuku na marama. E tiko na Vosa Vakaibalebale 31. Wilika me vakayaloqaqataki iko. Vaka na ka au sa tukuna oti mai liu. E au niu raica na drau ni kau ya, e sega ni na va tiko ga ya na kena irairai. E au ni keirau sa dau lako sobu, me keirau biu tinadi vakaveiwatini, me keirau lako i ra. Qai dau kidacala ga, sa dau kailavaki au na qase, na turaga na watiqu, ni dau tukuna. Na cava o cakava tiko, na ligaqu sa dau va cake qo. Ya na gauna vata ya. Sa dau lako mai kina vei au na ibulibuli ni senikau au na tuvana. Na ligaqu sa rawa ni dau lako cake vaqo, se lako sobu. Baleta ya niu sa raica tiko e dua na ka, dua na drau ni kau, sa lako tiko kina na noqu vakasama, na noqu vakanananu, na noqu ituvatuva. E talei, baleta e so na ka au cakava, au dau kurabuitaka tale o yau vakataki au. Niu raica na irairai ya, ni sa tiko va na ituvatuva ni senikau cakava. Se salusalu au corita. Raica na kena talei, baleta au qai veiwekanitaka, na Kalou vakataki koya, e marautaka ni rai mai, raici Mary Seini, raici Doctor T, ni rau cakacaka tiko. Raici ira na vo ni marama, ni cata na Kalou na marama vucesa, koya e cata na vucesa. God helps those who help themselves. Ena dina beka ya. Ia. Au sa vakadinadinataka. Sa vakadinadinataka. Keirau Doctor T vale, e tikotiko yadudua, qai lai voli mai na madrai se bisikete ena sitoa. Sa. Sa dina. Sa. Sa bulibuli ga i vale. Dina sara ga. Totoka, totoka vakaoti. Mary Seini, na vosa ni veivakayaloqaqataki o wasea tiko mai ena siga vinaka nikua. Keimami luvuci ena marau, keimami vakavinavinaka ni levu na ka keimami vulica ena veika o ni cavuta tiko mai ya, e? Me valuti na ulubale, me valuti na madua, me valuti na vucesa. E sa veivakurabuitaki dina na veitalanoa o ni cavuta mai, ena kena vakayagataki tiko na gauna, na taledi, ena noda marautaka tiko na isolisoli e solia mai vei keda na Kalou. E sa totoka, totoka dina, e? Da raica na mawe ni ligana ni buli bukeke, na mawe ni ligana ni tuva senikau. Ena nona gole yani o koya ena nona loga senikau, e veitaba mai ka tabaka mai o koya na nona orchid. E veitaba mai, e tabaka mai na veidrau ni kau eso. Sa qai sema o koya vei keda na iTaukei eda tiko mai na veiyasai vuravura. Vakau yani na sede vua me vakayagataka tiko o koya ena nona tomana tiko ga na ka e dau taleitaka. Na nona vuli ga mai delana Methodist School mai Ovalau, e vakamacalataka o Mereseini ni sega ni vuli vinaka. E dau vosa kaukauwataki koya na marama tinana. E sega vakadua ni yalolailai me yacova mai qo, e se voqa toka ga e daligana na vosa nei marama tinana. Sa mai vakayagataki koya na matanitu o Viti. Mai vua e dua ga e vuli ga mai delana Methodist School mai Ovalau, ka vakayagataki, e susu ga mai Viro, Ovalau, ka qai vakayagataki koya na matanitu o Viti me ukutaka na veivanua ni bose lelevu. Qo era gole tiko mai qo na mata mai na veimatanitu. Sa bau lai yaco mada ga me ukutaka o koya na vanua e rau gole mai kina na luve ni tui, o Prince Harry, vata kei na watina o Meghan, e? E sa veivakauqeti dina na veika e wasea vei keda o Mereseini Niudamu, ka da marautaka tiko qo na International Women's Day, e? Na siga na ikawalu ni siga ni vula o Maji ena veiyabaki taucoko, e dau marautaki tiko na siga qo ena veiyasai vuravura. Ka marautaki tale ga kina qo ni da mai dabe vata kei Mereseini me rawa ni mai wasea o koya na nona itukutuku e gadreva o koya me wasea ena vuku tiko ga ni ulutaga ni marama kei na noda vakayagataka tiko na noda taledi. Vakavinavinaka sara vakalevu vei Mereseini. Au kila ni na sasaga tale tiko beka mai o koya qo me na sema mai ena Zoom. Tomani tiko mada ga na noda veitalanoa me rawa ni lesu tale mai o koya, kevaka na mani vakarorogo tiko mai, me gole lesu tale mai o koya me na mai vakamoce vei keda. Ni da waraki koya tiko, au nanuma me da railesuva ga e vuqa na veiulutaga vivinaka e wasea tiko mai o koya vei keda, e. Tokoni koya tiko mai o Api Kurusiga. Api Kurusiga e dua na marama, ena mai vakatarogi tale tiko ga na ivatavata qo ena otioti ni macawa ni vula i kelikeli. E marama dau ni bisinisi tale ga, ka vakairogorogo toka na marama qo, Api Kurusiga, e tokoni koya sara tiko ga na matanitu o Amerika, tokoni koya tiko na nona sa vakauta tiko o koya na nona ivoli ki Amerika. Koya tale ga e dua vei ira na dau ni veiqaravi ena ivatavata ni veivoli vakawa iTaukei. Dua na ka na nona digitaki koya na turaga ni Daliconi o Akuila Toro me dua vei ira na administrators ni veivoli vakawa iTaukei o Api Kurusiga. Kevaka o vakarorogo tiko mai Api, vinaka, vinaka vakalevu sara noqu marama ena nomuni dau yalodina, ena nomuni vosa ni dau veivakauqeti vei keimami ena ivatavata ni veivoli vakawa iTaukei. Keimami vakavinavinaka yani vei kemuni Api. Vakavinavinaka tale ga vua na noda vulagi ena siga vinaka nikua, o Mereseini Niudamu, ena nona solia tu na nona gauna me da gole vata mai me mai vakamacalataka na nona bula, na nona susugi iratou mai na luvena. Vaka tale ga kina keitou vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vua na turaga watina, ena nona vukei Mereseini tiko ena nona tatadra, ena nona tomana tiko ga na nona bisinisi ni caka bisinisi ni senikau ena tekivu mai na 2012, e? Ara na yadra vua na turaga tauvu, turaga ni Matawailevu, ena yasana o Ra, vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni tau ena nomuni veitokoni tiko vei Mereseini Niudamu. Au kila sa koya beka ga ya na ulutaga vinaka eda mai veitalanoa kina nikua. Au vakavinavinaka sara yani vei kemuni taucoko sara ena nomuni sema tiko mai ena veitalanoa kei Mereseini Niudamu. Vakavinavinaka sara vei kemuni kece sara na veiwekani mai Viro. Vakavinavinaka sara vei kemuni kece na veiwekani mai na yanuyanu o Ono-i-Lau ena koro o Nukuni. Vakavinavinaka sara vei kemuni kece na veiwekani vakadra o ni sema tiko kina ki vua na marama oqo o Mereseini Niudamu. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni kece sara na luvei Mereseini Niudamu, o ratou kece na makubuna, o ratou tale ga na tuakana kei ratou tale ga na tacina, E dua beka vei iratou sa cavuti tiko na yacana tiko qo mai Niusiladi. Keitou sa vakavinavinaka tiko yani na lewe ni timi ni Talanoa with Doctor T, ni na kalougata tiko ena nomuni veisiga sa tu qo e matada. Vinaka vakalevu Mereseini Niudamu ena siga vinaka nikua. Ena siga ni mataka eda na veitalanoa tiko kina kei na gone yalewa ni Ra, gone marama ni Ra, o Nunia Thomas Moko. Nunia e director tiko ni Nature Fiji se Mareqeti Viti. Au nuitaka ni da na qai sema vata mai ena bogi ni mataka ena 8 na kaloko ena bogi ni mataka, siga Tusiti, na ikaciwa ni siga. Vinaka, vinaka vakalevu sara, sa vakamoce yani ki vei kemuni ena bogi vinaka nikua, ni moce, ni kalougata tiko.